Ta un placer pa mi ta awe presente pa asina Setar introduci un colaboracion entre Pay.away cu VapVap Eats. Pay.away semper ta bin ta treciendo servicio nobo di conveniencia pa loke ta su usuario y mi ta kere esaki ta un meta comun cu nos tin cu VapVap Eats, cu ta por di trece conveniencia pa nan cliente nan pa loke ta trata cuminda. Pues nos a pensa cu ta un partnership natural cu nos por ofrece e conveniencia di delivery, pero tambe e conveniencia di pago pa nos usuario. Awor aki nan, bo por hasi bestelling di cuminda riba VapVap Eats y na momento di pago bo por hasi uso di aplicacion di Pay.away pa hasi bo pago pa loke ta e bestelling di cuminda. Nos tin dos aplicacion, pues no solamente Pay.away Personal, cual e comunidad henter di Aruba ta hasi uso di dje, pero recientemente nos a introduci un aplicacion nobo specialmente pa empleado di trabou cu ta haya maaltijdbonnen riba nos Pay.away Business App, cu nan ta limita na hasi uso di maaltijdbonnen aki solamente na restaurant nan rond di Aruba y cu e colaboracion aki cu VapVap Eats nos ta expande e cantidad di restaurant nan caminda cu empleado nan por hasi uso di na maaltijdbonnen na dje. Esaki a bay live desde e update di VapVap Eats, cual tabata ayera, si mi no ta fout, pero awor aki nan cu nos ta live, tur hende por hasi uso di esaki. No, ta un tremendo colaboracion, manera mi colega a caba di bisa, nos tur ta den e parti di hasi un servicio mas facil pa tur nos comunidad na Aruba y nos tur ta riba mesun meta y ta pas perfecto. Nou, sowieso na prome instancia bo mester tin Pay.away y bo mester tin VapVap Eats como app, dus bo mester bay na Apple Store of Play Store, download e. Ora bo ta hasi bo pedido, bo ta pasa door di VapVap Eats mes, kies bo producto nan, kies bo favorito restaurant. Ora bo hasi esey, den momento di pago, bo ta kies Pay.away y ta duna bo dos opcion. Un di nan ta personal, un di nan ta business. Business ta ora bo ta haya ya bo zakgeld, ora bo tin bo overtime cu di trabou, of bo personal, bo ta press, click, bay na Pay.away y ora bo bay riba Pay.away bo ta acepta e request di VapVap Eats y automaticamente bo ta bay back na VapVap y ta ready. Bo ta warda bo order yega den un average di 45 minuut. Si, no, first of all, VapVap Eats ta un delivery service na Aruba. Nos tin mas cu 20 mil users, 400 drivers y awe nos ta contento di laga sa tambe cu nos a hasi nos first year anniversary, cu ta hopi tremendo. Y pa e momento nan aki cu nos pasa un partnership cu Pay.away, ta e perfect timing, sigur cu si. No, nos kier invita tur hende, download the app, hasi uso di dje, awor pone un bon review nan, si bo pone bon mas review, mas miho nos trabou ta bira, y si tin any feedback, tambe ta welcome.